Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor zobinor mazé zibá ehón freedom fighter buli hoiyóre Arkanor laráilla goillé, héçe zibá Abu Ammar baáttu giyé, ibáre ek kinare. Héndilla Abu Ammar, 500 Abu Ammar toiyari asé Arkanor zobinot. Moge zaga loi félaiyé, loi félaiyé. Mariyóre Arkanoré kobza goijjé. Héen hoódde zagar mazé ARSA r fuain honó homai faijjé né? ARSA r fuain nái de honó zaga asé né? Héndilla ekkán zaga lob faibi né? Dahái faribi né? Ibá aijjó ARSA hoóde híba, híba fáitot mazé aijjó fáit no dehós. Aijjó honó Rohingyaye ARSA ye fáit goijjé de, ARSA ye larái laimmé. Héen hoiyóre aijjó honikiyáre elan no de. Elan no di baade morasirar hálot dekór. Dekí baade yó koumor muúntu aiyóre ziín de asé, maincé bura agor de asé, maincé manúic ókkole hoitó fañçái gorá hoó de, fañçái gorá hoó, yían ekkán dhoóñr hotá. Fañçái gorá hoilé, fañça mani, ziyót zai híyot be, be gorí guzoron, te honó ham gorí no fare. E fañçái gorár de, zedin fañçái gorér maincé, zedin social media mazé Rohingyar file tái fañçái gorér, fañça iín beggín eddin de asé, ek kúçat baniyóre zogoráibo de thaim aibó. Zendilla Afganistan azad óiye iín leçer feçer dhái buli no táijjo. Iínor agaiyó no dehó, gujjaiyó no dehó. Zibá ARSA hoór íba. Tuáñra hottú dekíba, hás gorí dhákot ziran Bangladec hoóde yíane, aga adde gujja tuáñdde bicí deror. ARSA hoóde íbar aga hoddúrot gujja hoçé. Aijjó tuai no fa. Tuai faibi de yó nái. Yían solid gorí hoiddé, yíanot tuai faibo de yó nái. Arkanor zobinor mazé ze baijja, Arkanor zobinor mazé zodi uggúa musolman no táfan zodi Moge mari félaiyé yó, ezzon zodi táke de óito gile íte engori át tulile Arkanor zobin furai zaibói. Yían ot no fo fala. Ot faile, ot no faile mumkin ot faibolla kucíc goró. Ainda de asé social media tái Rohingya hodún buzedde, bafedde, ferecani goredde manúic ínoré matán demak hái no félaiyó. Tuáñra, añára kolom loi gorír, bicí ham gorír, añára endilla human right loi ham gorír, en hoódde tuáñra human right or, mani bíçare lo, en hoóde wa, murubbi ókkole hoóde wa, human right edi, human right or bíçare fuijjon lo, en hoóde, ehón tuáñrare hoibar otto tuáñra honó ekkán Rohingyar mani de asé, corom zagar gujjat mazé bal asé de balor faida fuijjon gorí no faro. Zedikkín barkule lidar, kualar lidar asé. Honó ekkán kessú gorí faijjé de nái. Ziín gorib gonda masumor fuain asé, híine Arkanor zobinor mazé zar hók telibolla zeddúr mehénnot goijjé, hítarar nokcá dehái, hítarar fotó dehái, beggín bar mullukottún, añíyo tuiyó. Zedin bar mullukottú uzor dir, híine hítarar nokcá dehái faida hásil gorí dir. Rohingya báiyain, ARSU, ARSU goródde báiyain, ARSU r aga adde gujja, zetará mehénnot goijjé tará hoi fare de. ARSU r mazé zine tokolif utáiye nizor dec azad loibolla, híine buzí faijje ARSU r hákikot ki de yián. ARSU tonzim hoóde íbar nam ki de, ARSU tonzim hoóde íbar lidar ki de, lidar honnín de, iín zetará héçe háçoni goijjé tará hoi fare de. Hotá faiyó né? ARSU r mehénnot, ARSU lla mehénnot gorár zoriya nizor jan kurbani, Arkanor zobinor jan kurbani ói zaibolla sai. Kiyólla iín añára mehénnot goijjí de, añára hoi fari de. Arkanor azadi loiya hon tará, azadi mani loi faribó hon tará. Ziín ARSU hoór, ARSU ibá Bangladecor gulam. Bangladecor, mani, ki fuain hoóde wa, maincé hoóde wa, boli fuain raké hoóde no wa, gunda fuain raké hoóde, gunda fuain faillé de Bangladece. Bormattú zodi honó ekkán input no gorédde óile, Bormaye zodi Bangladec loi honó fun giyá gi diyé de óito gile, e baade, ARSU re harakat gorá dito de. ARSU ibá gunda fuain faillé de, iín Borma azadi loibolla ARSU ttú honó takot ó nái, héçam ó nái, ARSU r bútore zedikkín lidar kualar, dhoóñr dhoóñr januaror fuain ókkol. Moloi Sabius Salam duniyaittú giyé goi, héndilla de asé, MP Ezat tará asé, héndilla Daktor Insa tará asé, zedikkín eçe ARSU r mazé lidari goijjíl, ítara hánnasún Bormattú fuain hodún dóri aní aní, Bormattú fuain hodún aní aní taráre dilam, tará aníyoró fuain ín loiyoró boro mani de asé, tará aibár ottór mazé de asé salam gorá bái president boniyóre de asé duniyaire fotó dehái, foicá hamaiyé de. ARSU r aga gujja, no zaniyóre ARSU na, ARSU, ARSU, ARSU goríyóre manúic guzori mori zargói de. ARSU no aga asé, no gujja asé, ítara no jehador rastat asé, no mani de asé, balair rastat asé, tará jahil ókkol beggín. Héçe ARSU r mazé becittú beci bosti goijja, beçi fuain loiya, só háñt zon, 10 zon fuain ói giyé de héndilla manúic biya cádi goríyóre, héçe bura buri ói giyé de héndilla becittú beci 300 tánik manúic Bangladecót asé. ARSU, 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 aijja. Kessú furan rifujir fuain átot loi, tará de asé kúni katel, zulum gorá, zena gorá, dabai beya, dabai bebesa gorá, iín gorédde. Iíne hoótte, accá, tará eddur baád uçaile, tará nize Arkanor bútore jihad goillé góli bala, héndilla rasta kiyá tuáñra no fa? Zero point mari di félaiye rasta boinne de no né? Arkanor bútore zaiyóre uggúa bal fuçai kiyá no fare? Nai de. No faronor mazé taráttu héndilla fuçaibar takot nai de, étalla Mog loi muaida gorí, Mogore de asé, masum fuain ókkol zette gosái diye, Moge terrorist buli hoi, giyar mazé lekí diye de kella, itarattu de, itara hoiyé edilla, goijjé edilla. Zendilla niki de asé, Mohammod Saforo, Dil Mohammod. Ar ARSA loi milibálla de asé, Arkanor bútore de asé, hóbor foóñsaiyóre, íba de asé, talukat goijjé, talukat gorí tottú ki asé? Hóde aññí 94 mazé hóde bum garailam de, e bum ókkol ín Arkanor bútore asé. Ó barba, tor bum de ín foñsi giyói. Ín yá foijjonto no fuçe de bum. Hín loiyóre tui añár loi keéngorí milibi? Tottú asé de asla hín loiyóre fuain loiyóre ai, milai. Héen hoiyé ar mili no fari, kessú de nai, galor uore milibálla zadde. Te mili no fari, lasottú de asé, ziba Háfez Sómsul Alom asé, Monnamar, e Háfez Sómsul Alomor fua ziba de asé, ARSU r komandar accíl, tará tor mazé fiskol diyóre Abu Ammarore maribálla fiting goijjé ar, baade dóra foriyóre de asé, Háfez Sómsul Alomor fua yó duniyaittú hótom ói giyé. Buijjós, hone ki goittó zadde, Abdul Hamid tákil, Islami Masor, modorosa sibi dóri roiyé, uggúa átiyar hátot mazé nai. Galor uottú jihad goríyoré ín Bangladecór bahádur ókkol. Bahát zasé na, moidanot zasé na, jongot zasé na. Héndilla de kiyóttu de takot nai. Galká maror eçe hánnasún Rohingya koumoré bula butka mari mariyoré folká banor. Mogoré kella fuain diya forer, military kella fuain diya forer, nize bade húb larailla gossé na. Honikale milaiyó no forer. Tottú ki Abu Ammar loi milibar, toró dec no nai yián. Abu Ammar loi milibálla hono dorkar nai to. Mar, Abu Ammare toré maille tui Abu Ammarore mar. Mogore maitto, Mogoreyó mar, toré maitto aiyé de, ze toré maitto aiyé tareyó mar. Yián ena beçar ham. Céçara beçain ókkol. Sairgúa átiyar nai, furana de asé, min zobanor átiyar hodún zoñra aiti aiti bura fori giyé goi, hín loiyóre 10 guli no fuça átiyar hín kinné lota. Aziya hóde añára uggúa fati, añára hóde Arkanor jihad sair. Hala Suraiya, Nainjinga Suraiya Zullikkar Bormaicca, híte de asé, ontún Rengunor héntu de asé, buna mari di aiyóre, Arkanot ai goillí lai. Arkanot zeétto Rengunottú taré ekreni diyóre dóribolla aiccé, Bangladecót farai giyé, Bangladecót farai baade ya hóde añí uggúa elomdar hóde añáre ARSU r lidar bano. ARSU r lidar kuwala diri. Tar baf óiti, tar hándan óiti, tabber hándan. Ó tabbe loi mille diri, ki bal háribo ine? Salamu alaikum.